Ɛ nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv gua̱thni diaal kɔn ɛ biaŋ ɛ liŋ thi̱n ɛ la wä jɛn biaŋ ŋä cuɔp lɛɛr yɛn ɛ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ mi wi̱c ɛ wä jiɛ yɔ mi thiec ɛmɛ kuɛ ciakä nɛ kɔn. Kɛ wä jɛn tɛkɛ lär mi important mi göörä bä ka̱m nɛy tin kɔn ɛ te piny cieŋ kä bikɛ tekɛ li̱eŋ kä bi Lɔw Nuer community bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gua̱a̱. Jɔwä nɛn a lar a kɔn ce̱tkɛ min cia nɛn kä media ni kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ Yuay ca bä ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛn ca bä kä cieŋ malɛ. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi lar a jɛ yɛn nɛy diaal kɔn nɛn rɛ jɔam ɛ ɣöö ca cieŋ ca bä kä malɛ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn göörä kulɛ ben ɛ ŋäraar. Ɛ lär mi wëë kä gaat tin kɔn ɛ te waŋ köör ciɛ nɛy tin kɔn ɛ liɛp kɛ enemy kɛn rɛy dhɔaar ɛn ɣöö jɛn ci gaatkun tin kɔn ti la politician ni lɔɔkä. Ala Nuäär weu cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ wä nhiamdɛ pan ala wä cikɛ wä laŋ. Ca Salva Kiir Mayardit ca wä jiɔk kɛn ɣöö gua̱a̱ra min pal nɛy ni jɛ la kuothda min di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan kuoth muɔ̱ɔ̱n ci na nyuur wi̱i̱dɛ. Ɣöö kɔn gua̱a̱r kɔn ti diaal ti kut ti kɛ kɔn nɛy ti gɔw ala ɣöö thilɛ kɔn mac kälɛ kɛ ji̱. Nhɔk nɛy yi lɔ̱ŋ ala ɣöö bi nɛy yi luäk kɛ ko̱r mi luɔ̱n ɣöö jɛn cikɛ jiɛɛn kɛn mi̱eth diaal tin kɔn ɛ kɔak kɛ riɛm gaat lɔɔkä kɛn. Ni mänkiɛn amäni nyierkiɛn kɛn cikɛ wä kä Salva Kiir Mayardit ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä tekɛ meeting kä Salva Kiir Mayardit. Jɔw nɛn ca wä lat kɛ Salva Kiir Mayardit ala ɣöö jɛn ca luɔ̱cni riet tin kɔn ca thiecni kɛ Salva Kiir Mayardit jɔw. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn te waŋ köör te ci nyiny kɛ naath kä Yuay kɛnɛ Wa̱a̱t ca report ca nööŋ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ko̱r cɛ bɛy rɛy lɔɔkä. Kä nɛn ɛ ko̱r ala ɣöö jɛn ɛ ko̱r mi ci bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ thilɛ ram mi biɛ luäŋ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ gua̱thnikiɛn diaal kɛn cikɛ ŋɛɛny. Luni ɣöö jɛn ci Salva Kiir Mayardit ɛ kulɛ thiec ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kä ba lɛli di ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ politician tin cam kɛ riɛm nɛɛnikiɛn. Kɛ ɣöö cɛ thuk duëël ɛ moc kɛ jiöödɛ mi luni ɣöö kɛn jiöödɛ kɔn in te wanɛ mɔ cikɛ jiɛɛn kä cikɛ wä kä Salva Kiir Mayardit. Min cikɛ cop ca kä wä jiöök kɛn ɛn ɣöö kɔn cakɛ ben nhiamdu kä ɣöö lär nɛy ɛ ji̱ gɔaa ɣöö te kɔn kɛɛl kɛ kɔn nɛɛku. Ruac in ca la̱r kɛ Salva Kiir Mayardit ci Salva Kiir Mayardit kä jiöök ɣöö nɛnɛ. Ɣän ci jɔw cɛ ben kä ŋäk kä nɛy tëë kɔn tëë te waŋ köör kä Wa̱a̱t kɛnɛ Yuay ca yɛ report ɛ kɛnɛ gɔaa ɣöö ko̱r thiɛkɛ rɛy lɔɔkä. Wec kɛ jɛ kɛnɛ ɣöö jɛn bɛ ba̱p naath mi luni ɣöö cäŋ no̱o̱ŋ kɔn nɛy kɔ̱kiɛn ca bi luäŋ ɛ tämɛ ba ŋu lɛl. Ca yio̱w ti 300,000 ca kä request ɛ kɛn ya̱a̱k lɔɔkä tin kɔn ɛ tëë gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luni ɣöö ca rɛw ca kä la̱r Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ci kɛn ɛ la̱r ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ɣöö ba nɛy tin kɔn ɛ te wanɛ mɔ ba kä luäŋ ɛmɔ ba kä joc. Bi nɛy moc kɛ yio̱w ti 300,000 US dollar. Kɛn yio̱w tɔ̱ mi wi̱i̱ kɔ ka̱m nɛy bi nɛy gер di ba ben cɔal kɛ Bor Cäär in däwɔ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ bakɔ jɛ wä bright ciɛ bakɔ jɛ kɔ. Bɛ gër ala wee jɛn bɛ gɛ̈rɛ ja̱a̱ni nɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ piɛny mi luni ɣöö kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ request ɛ kɛn. Kɛn nyin guɔ̱ɔ̱li ti kɔn cam kɛ riɛm gaan lɔɔkä kɛn tin ci gua̱a̱rdiɛn thuɔ̱ɔ̱ mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn kar tin jiet tin kɔn ba kɛɛr raar rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Cikɛ wä la ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ca ruac ɛmɔ ca wä la̱t Salva Kiir Mayardit ca yio̱w ti 300,000 ca kɛ request ɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn ca ruac ɛmɔ ca la̱r kä ca la̱r Salva min ka̱n confirm ɛ ɣöö jɛn ka̱n ɛ lar ɛ ɣöö jɛn ca kɛ release kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ ciɛ ŋuɔ̱t kɛ. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn ca nyɔk kɛ la̱r ɛ kɛn ca la̱r ɛ ɣöö mi go̱o̱ri jɛ gɔaa puc ɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kä luäŋ ɛmɔ ba kä joc ciɛ bi ko̱r ɛmɔ mɛ te rɛy lɔɔkä mɔ. Sorry. Ciɛ bi ko̱r ɛmɔ mɛ te rɛy lɔɔkä mɔ bɛ da̱k ca jiɔn nɔni wur mi cɔal kɛ Majok Aluath Thuɔ̱k ɛ jɛn bi nɛmɛ biɛ luäŋ kärɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ca wä lat ɛ ya̱a̱k ti ci wä. Nhiam wur mi cɔal Salva Kiir Mayardit ci wä la̱ŋ kɛn gaat tin kɔn la politician lɔɔkä kɛ kɛn cikɛ dual. Ni cieŋɛ danɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔr rɛy lɔɔkä ɛn ɣöö jɛn ci lɔ wä lar ɛ kac lɔɔrɛ cikɛ ŋi̱eeny kɛ tëë tekɛ Wa̱a̱t kɛnɛ Yuay. Mi luni ɣöö jɛn cikɛ dual mat kɛ rɛw ɛ kɛn mat kɛ thi̱ji̱n ɛ kɛn nɔŋ ba kɛ naŋ luaak ɛ kuäär yɛn ni Salva Kiir Mayardit. Ala ɣöö kɛl ɛmɔ moc ɛ kɛ kɛ riɛk kɛn ɛ ɣöö ba kɛ woc rɛy lätnikiɛn. Kɛ ɣöö dhɔr mi ci ji̱kɛ tekɛ ko̱r ci nɛɛkiɛn ci pua̱nykiɛn cikɛ la puɔl. Ɛn nɔmɔ cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t kä cikɛ wä nhiam gua̱ndiɛn ala ɣöö cikɛ wä laŋ ca Salva Kiir Mayardit cikɛ wä la kɛn. Kɛn ya̱a̱k ti kɔn ca tin te rɛy wanɛ mɔ te la lɔw ti kɔn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛmɔ la̱r jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal min bɔk kɛ ni Yuay today. Ɛ kɔr kä min go̱o̱r kɛ mi cɔal kɛ i̱ Bor Cäär. Mɔ cɔal i̱ Bor Cäär rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛ jɛn kɛn ca wä lat ɛ ja̱a̱ŋ tëë ci jiɛɛn. Ɛ la ɣöö cɛ lɛsɛndɛ ca jɛ pär wee kɛn. Mi luni ɣöö jɛn ruac mi ciekɛ wä nɔ go̱o̱r kɛ duɔ̱mä ba däk ni Bor Cäär yɛn lɔw ti kɔn te piny. Go̱o̱r kɛ duɔ̱mä ba däk ni Bor Cäär ɛ gaatkun tin kɔn tin jek tɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi luni ɣöö jɛn nanɛ ci tuɔɔk nɔmɔ kä jɛn in bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö kuɛ cia. Kä liɛŋɛ jɛ yɛn nɛy tin kɔn te piny. Ɛ ɣöö gaatkun tin kɔn cal kɛ politician la Lɔw weu. Mi luni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä kä Salva Kiir Mayardit kä ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ wä request kɛ ɣöö yɛn ba ko̱run ba wä däk. Ɛn tämɛ ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɛ mɛ jɛn ciɛ ko̱r mi bi lɛ luäŋ ɛ yio̱w. Mi luni ɣöö mi wa kɛ ɣöö ka̱m yɛ kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ ji̱n gër Bor Cäär ɛmɔ. Ma lar kɛ mɔ ba ji̱ bright ciɛ ba ji̱ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ji̱n bi gaat lɔɔkä. Bi kɛ ɣöö wä pi̱w ɣöö jɛn bi ja̱a̱ŋ bi kɛ bi Bor Cäär biɛ wä gɛr ma cɔal i̱ Bor Cäär ɔ. I̱ biɛ wä gɛr gua̱a̱th mɛ biɛ wä gɛr thi̱n. Gat wi̱i̱ gua̱a̱r cakɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tämɛ tɛkɛ mi a la̱t kɛ nä ɛ nɛy ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ te piny. Naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl mi ciek kɛ wä nɛ wä duun Bor Cäär ri ji̱th ja̱a̱n ɛ bar kɛ dhal i̱ jiäk. Mi luni ɣöö kumɛ min ci pel ɛ la pel ya government tekɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn nɛ tin kɔn ɛ te kɔɔrɛ ca ɛ nhɔk ɛ kɛn ɛ ŋi̱ny ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba yi̱ŋ la̱r ɛ ɣöö ci gua̱a̱rdiɛn i̱ cɛ thuɔ̱ɔ̱ mi luni ɣöö pɛɛndiɛn ɛmɛ ci pɛɛn kɛ kɛmɛ. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bi lunyni kɛn jɔw i̱ ba nɛɛkiɛn tin kɔn i̱ te kɛɛl kɛ kɛ ba kä moc kɛ gua̱a̱th ɛ ɣöö jɛn. Bi kɛn ɛ lar ɛ ɣöö cakɔ dueer kä kɔn wi̱i̱ nɛy mëëdan. Ɛn tämɛ bum kɛ tet ɛ ɣöö go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ba däkni mi te wanɛ mɔ. Ma te wanɛ mɔ a däk Kuoth a ci däk raan. Mi luni ɣöö yio̱o̱kiɛn tɔ̱tɔ̱ te ca request ɛn wä kɛ wä ben bi yio̱w bikɛ lät kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te piny. Mi wee wä tuɔɔn ɣöö bi yio̱w bikɛ lät this time around kä yɛ. Cia pa̱k ala ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ yak mi bia mäc woc rɛy tekädun kä cia ceny gan Jinubin tin diaal kɔn. Tin li̱w gua̱a̱th ɛmɔ jɛn cia bi luäŋ kɛ lätni ruac ɛmɛ jɛn ɛ nööŋä raar kɛ jɛn wä kɛn duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Plus ɣöö ca yuac ca bo̱o̱k kɛn duŋdɛ ɣöö ŋot ɛ thilɛ riɛk. Ɛn ɣöö ca bo̱o̱k kɛn ɛ mun ɛ köl bi jiääkdɛ bal ni kä gatdɛ ciɛ wä tha̱a̱nyɔ ɛn ɣöö jɛn ɛ bi dɔ̱ma ɛ pɛn kä yuac. Bɛ kɛ ji̱n ɛ kar yi̱kiɛn ɛ nya gaatkiɛn woc kɛn cam jiɛc diaal tin kɔn in go̱rkɛ jɛ ba gaat lɔɔkä näk kɛ kui̱diɛn. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ mun ɛnan ɛ mun mi ca bless. Nɛy diaal kɔn te rɛydɛ kɛ ruac ɛnan ca lat ɛ tämɛ ram kɛl ɛnan ci yua̱t kɛ gua̱a̱th nuŋ tiit ɛnan. Ciɛ message in ca ba̱ny piny ɛ nɛy tin kɔn ɛ lar kä jɛ kɛn. Ca lar ɛ ɣöö mal naath duŋdɛ ɣöö mi ŋot dɛ la ɣöö ka̱n ni ji̱n jɛ mɔ ci jiääk ɔ ca ya̱r ɔ. Bɛ bɛydɛ wä bal ni kä ram mia̱th kä Nairobi kɛnɛ ram mia̱th kä Jubɛ. Nɛy tin kɔn ɛ kɔak kɛ gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat yuɛɛ. Nɛmɛ ciɛ mɛ ba mëë nuɔ̱ŋ ɣöö jɛn i̱ bi naath bikɛ lɛ biɛt thi̱n ɛ jɛ ruac ɛ nuɔ̱ŋ ɣän ɛmɔ kä luɔ̱c jɔw. Mi luɔ̱ni ɣöö ca wec lɔɔkä bi käp kä nhial, wec lɔɔkä ba käp kä piny. Kä Bo̱r Cäärä ci gaat Bar Kadhal wä pen mi̱eth ɔ. Cikɛ wä thɔr mɛ män kiɛn ruet Bar Kadhal mɔ. Bo̱r Cäärä mɔ. Bi Kuoth malä te kɛɛl kɛ Bo̱r Cäärä mɔ gua̱a̱th te thi̱n ɔ. Ɛ jɛn nanɛ bek kɛ ŋäraar mi ci wä ni nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi luɔ̱ni ɣöö ŋotdɛ. Pa̱nɛ ti̱i̱dan piny. Kä mi lɛ rɔɔdɛ, ɛ jɛn plan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn te piny ɛ ɣöö gaatkun kɔn te rɛy kumɛ Jinub Sudan cikɛ kac raar kä cikɛ wä laŋ kä gua̱ndɔɔŋdiɛn ni Salva Kiir Mayardit. Mi ca lar ɛ wur in di̱i̱t inan, mi la ruac i̱ cal kɛ Nuäär kɔn diaal i̱ wa mi cär thokdɛ kɛ thok kilɛ mi go̱r muɔ̱ɔ̱n. Mi luni ɣöö jɛn, ɛ jɛn inan ɛ ci tuɔɔk kä jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ jɛn ruac in ca lar ɛ kɛn Nuäär wewnikun ciɛ lɔ wew. Lɔ wewnikun ɛ jɛn i̱ ca lat ɛ kɛn ɛ wa ba ma jök ɛ luaak nööŋ bɛ duun ɛ wä fulfill. Gat riɛl cuëë mi wi̱i̱ wä kui̱ läni kɛl ɛmɛ bɛ nyɔk kɛ mi nhɔk wi̱c jɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ gat gua̱a̱r, gat wec gua̱a̱r bɛ tiɛth kɛ ji̱ kɛ tiɛth mɛ kä inɛn. Ɛ jɛn an go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn i̱ ca dol ɛ kɛn. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi waŋdan te gui̱ dɔ̱ŋ ciɛ yuac kä ruac ɛ ba bo̱o̱k kɛn ɔ. Nyin ti̱i̱t kiɛn kɔn i̱ ca käm Uganda. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka lät thi̱n ɛ nɛy tin gua̱th ti kɔn bikɛ nyieny kɛ naath thi̱n ɛ jɛ rɛy lɔɔkä. Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat Bo̱r Cäär. Kɛn ɛ gua̱a̱th ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ wä wuɔyɛ gaat gua̱thni diaal tɔ̱ yɛn thi̱n te wuɔyɛ kɛ. Mi ci dee kɛn ci ka bä bikɛ thöl thilɛ mac kälɛ. Mëë yɛ tuɔɔk cäŋ ɛ dan ɛ cɛ naath cɛ kɛ bä rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County ŋotdɛ kɛ mi mi̱th na kä Nyirol kä tëk na. Cɛ gaat lɔɔkä bi thuk kɛ nhial mi luɔ̱ni ɣöö jɛn na lar kɔn. Bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r a pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ŋotdɛ kɛ mi te waŋdan tëë gui̱. Kä ban lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.